Hey, my people, my people, I'm still back again. Welcome back to my YouTube channel. And if you are subscribed to my YouTube channel, may God bless you. And those of you who never subscribe, please subscribe and click the notification bell. Anytime I upload, you'll be notified. And don't forget to share, thumbs up, and leave your comment according to wetin I talk. May God bless you guys also. Okay, the matter wey I talk, this one na the part two again about that girl wey go sleep with her husband. Well, I no know. Yes, wey go sleep with her husband friend. This one na the part two of the issue. So, okay, now the guy don come out, dey cry, say the guy don come out, he come drink medicine, say he wan kpai himself. Guy, why you wan kpai yourself? Patient, yeah? No kpai yourself, no drink anything wey go harm you. Life still dey. Ehen. Na so e just be o. Na wetin I get to talk. No be because of this issue you go take medicine say you wan kpai yourself. E never reach like that. Ehen. Na the matter dem go settle am. Na the matter we still dey settle for here. So wetin I get to talk. And wait, the girl now, the girl carry phone call the guy, him friend, him husband friend, tell am say he don get belle for am. The fifth belle now wey he come get, say he get belle for am. Haba. This matter, e get as e be. Na really good man na him this girl marry. If not, babe, you go go your mama house. Na your mama house you go for see your load. You still get mind, you get mind. You go call your husband friend say you get belle. So you know wetin you dey do. But that first one, you say maybe na charm or you no know. As e take dey call you, you come dey do this one, dey do this one. You come still get mind, carry phone again, say you don still get belle. So you dey continue dey do am. I no know wetin I wan talk. This matter, e get as e be. E get as e be. The guy really get big heart. If na another man, you for no dey that house dey make call, dey carry phone dey give am, una go dey talk. If na another man, e go pursue you put for outside. The matter, the matter just weak me. This matter, e no let settle. E don tey wey we dey settle this matter, dey settle am. E no let settle at all. The guy dey say yes, say he don do him wife like this. Na because of him wife, na him make am no dey come him friend house. Him friend house again. Na because of him wife. Yeah, I know that na him make me no dey come your house. Yeah. This matter, my people, e weak me. E weak me. How our young girls, our ladies, wey dem marry put for house, go dey do all those kind thing? All the name of Europe. Haba. We get culture, we get culture. We get culture. Na im make now some boys now to marry in Europe here, e dey hard. Na im make some, they go go Nigeria, they go go carry their wife come. I no know. I no know wetin come dey happen. Honestly. Honestly. Abeg, if you be married woman, carry your eye down. And if you know say you wan marry, you never settle down, you know say your eye never dey ground first, abeg, no marry. No put head for marriage. No, just calm. No be say you go marry first. I no know whether na boyfriend and girlfriend. I no know, I don't care. As far as say two of una live, na still marriage na call am. I know say e no dey normal like that o. As far as say baby don still dey, maybe e don marry you, na still the same thing. I don't care. You come ah. When you know say you never ready, no go carry belle, no go, or no go shook head for marriage when you know say you never ready. Karma. Because na this thing so na I see say na e dey, na wetin I just for my own side o, na e dey cause all those things. You know, na e dey cause am. When you know say you don ready, you go marry. You marry, you go settle down, you go live peacefully with your husband. Una go live peace. No be the one wey you go put you, you go dey just dey jump jump, dey jump jump, dey jump jump. We wey be ladies, make we still dey use our akoluche. Na Europe here, na for dey see all those things o. Na Europe, for my own side o, na Europe. No be say e no dey home o, e dey home, but Europe own many now. Women, make una still dey use una head. Make una still dey use una head. The guy, I feel for the guy sha o, I feel for am. I feel for your husband, whether na husband, I don't know. I don't know. I feel for that man. Na really good man, na him that man be. I feel for am. I feel for am. My people, this matter, the matter just weak me. E weak me. This story just weak me. E weak me. Honestly, I no know wetin I wan talk put for inside again. Women, ha! If una know say una never do finish, make una just dey do am dey go, dey do am dey go, dey do am dey go. If una wan do am dey go until una old o, make una dey do am dey go. Make una no come dey frustrate women, men for here. Make una no dey frustrate men for here again. E no make sense. E no make sense at all. This one now, I still call am frustration. For my own side, I call am frustration. But this guy take heart, you get me heart too. Na wetin I get to talk. Forgive am. Now ma still talk my own. Forgive am. I no know whether e go still go do am another day, you know. Forgive am. Forget everything wey happen, everything wey pass between two of una, wey cross between two of una. Forgive and forget. Where the girl e confess give you say, yeah, your friend dey kpukere am. Na there e still try small, but she no try. As e open leg for your friend, she no try. Forgive am. Forget everything wey pass. Okay, ma leave you guys. Thank you guys. Thank you for watching my video, guys. I so much appreciate you guys. Thank you. One love to you guys. Mwah, mwah. Bye bye.